Azul fell-awen. Azul d aḥmayan. Ay, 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 ay. Azul, azul i wid i ɣ-d-ittabaɛen. Azul akk i wid i ɣ-d-ismeḥsisen, azul fell-awen. Donc, ad d-iniɣ, ẓer, nekkni nettuẓum, ba, kayt ma tettuẓumem. Ṣaḥa Remḍan-nwen i wid akk yuẓamen. Donc, ṣaḥa Remḍan-nwen i wid yettuẓumen. Wala bɣiɣ ad nehḍer akka ciṭiṭuḥ rapidement kan ɣef Remḍan-agi. Walaɣ aṭas, aṭas i yettɛicin dagi di Fransa, heddren trop ɣef Remḍan. Parce que ur ẓrin ara belli Remḍan-agi d asenger n texriḍt di tmurt beaucoup plus. Parce que txuṣṣ ciṭuḥ tamɛict ɣlayet dinna mliḥ mliḥ par rapport ar dagi, par exemple, am lbaṭaṭa tḍaɛ, am ucemmam, atah armi qrib ad terku, yiwen ma yečča-tt, am uyefki, armi d-nsufuɣ ɣer berra, nettaǧǧa-t di berra, bon, d asemmiḍ ɛla kulli ḥal, ulac acu ara t-yaɣen. Smeḥt-iyi, xaṭi nekk uẓameɣ, smeḥt-iyi, wala uẓameɣ ass-agi. Uẓameɣ, yeɛni, akken ttuẓumen akk medden, uẓameɣ ula d nekkini. Voilà. Meɛna, bɣiɣ ad d-iniɣ kan yiwet lḥaǧa. Init-iyi-d di leɛnaya-nwen, ma ulac uɣilif. Bon, aql-aken tuẓamem, tessnem akk acu d Remḍan, d acu, i Remḍan, d acu-t? Ila Remḍan, ila Remḍan. Remḍan-agi, waqila, yuɛer mliḥ. Mi atan kksen-t, wwin-t-id daxel tcekkart. Mi Remḍan-agi, chaque année d-ittruḥu ar ɣur-wen, ad ken-ittfellis, ad wen-isker lḥayat-nwen. Imagine-toi, toute l'année telluẓeḍ, ad d-iruḥ di laẓ, ad d-isṭebṭeb ar tewwurt. Ẓer kan amek i d-tellim tawwurt i laẓ. Toute l'année, laẓ ad d-isṭebṭeb s ixxamen-nwen. Toute l'année, laẓ isṭebṭeb s ixxamen-nwen. Tura, niqal tellim-d kan akka ciṭiṭuḥ tawwurt. Mi d-yewweḍ Remḍan, laẓ ameqqraḥan, ad s-d-tellim tawwurt à grande ouverte. I Remḍan ijemɛen iṣurdiyen inselmen, i Remḍan i ken-ttfellisen, i Remḍan i rebbḥen les commerçants, i Remḍan akk, i Remḍan i ken-ttkellixen, ddewla n Lezzayer. Atiya, mmektaɣ-d yiwet lḥaǧa. Ayaw ay atmaten. A sidi, haw a sidi. Ayaw ad nuɣal akk d inselmen. Y a pas de problème. À partir n wass-agi, ma yeqbel, ma teqbel l'État algérien, ad nuɣal akk d inselmen. Mais à une condition, l'État algérien ad teffeɣ i tneslemt. Neɣ ad tessufeɣ tineslemt i l'État algérien. Parce que ttwaliɣ l'islam anda nniḍen, mačči am winna n tmurt-nneɣ. Wagi tmurt-nneɣ d tineslemt ɣef laǧal n tmurt taqbaylit, d tineslemt ɣef tmaziɣt, d tineslemt ɣef wakal n Tefriqt Ugafa, d tineslemt ɣef laǧal n tmeslayt, d tineslemt ɣef laǧal umezruy-nneɣ, d tineslemt ɣef laǧal n lejdud-nneɣ, d tineslemt ɣef laǧal n yismawen n lejdud-nneɣ, d tineslemt ɣef laǧal n la culture-nneɣ berbère, d tineslemt ɣef laǧal n la rébellion-nneɣ, d tineslemt ɣef laǧal n wid nesɛa akk. Xtaret-ten akk. Kra n win ad d-ikkren ɣef teqbaylit, yemzel, yemmut, neɣ iffeɣ. Ur yettṣaḥ ara akk tmurt-inna. Anwa i ixeddmen akkagi? Ad teqqar mačči d tineslemt. Ok, d'accord a sidi, mačči d l'Arabie Saoudite i d-yettruḥun ar la Kabylie. Mais c'est l'État algérien qui fait tout ça. Iyyaw ad nettixer i tneslemt-agi, neɣ faire semblant i l'État belli ur nettamen ara nekni. Afeg neɣ qqim, aql-aɣ nuki. La preuve, leǧwameɛ i wen-bennun, kul taddart sin tlata, mi d-yewweḍ ad d-terbu tmeṭṭut-ik, ur tettafeḍ ara anda ad teswaniḍ. Ur tettafeḍ anda ad d-terbu. Aṭas, mačči ala, rnu-yas lakul-nsen. Kif kif. Iyyaw ad nboykotti l'islam algérien, c'est-à-dire qui appartient à l'État algérien. Iyyaw ad nboykotti l'école algérienne qui appartient à l'État algérien. Iyyaw a les Algériens. Ur nnar ur ttuɣalet ara d inselmen, a sidi, tumneḍ awer tekkreḍ. Mais ur ttamen ara s l'islam algérien. L'islam de l'État algérien. Parce que l'islam de l'État algérien, Leqran, tmurt, Leqran, ddawla lǧazairiya, d Leqran i yebɣan ad ikkes la Kabylie, ad ikkes Iqbayliyen. Par tous les moyens. Mačči d Leqran, ruḥ ad tẓalleḍ neɣ ur tẓall ara, uẓum neɣ ur ttuẓum ara. Kra n wayen xedmen, xedmen-t bac ad ɛeggben s tneslemt, ɛeggben-ken. S tmeslayt taɛrabt, ɛeggben-ken. Ahan wwin-d 100 millions de dollars. Anda llant tura 100 millions de dollars? Ad k-sdewren ar tneslemt. Allah ɣaleb. Allah ɣaleb ya ṭaleb, xedmna, dirna, ma ɛṭac Rebbi, Allah ɣaleb, Allah ɣaleb. Akka i k-d-ini Tebboune tura. Allah ɣaleb. Xedmna, ǧebna 100 milliards de dollars, Allah ɣaleb, Allah ɣaleb, Allah ɣaleb. Acu? Allah ɣaleb, ay tewteḍ s tneslemt diɣen. Xaṭer tineslemt d tagi, Allah ɣaleb, Allah ɣaleb. Ah non, ay atma. Tura ma nuɣal ar tinwin. Ḥmed Aberkan ireggem lislam, ireggem lislam, ad reggmeɣ lislam, ih. Anwa lislam i reggmeɣ, ay atma? L'islam de l'État algérien. Mačči lislam n waɛraben nniḍen, ad truḥeḍ tura ar Iṭerkiyen, ha? Iṭerkiyen-agi tura sɛan lislam. Mi ǧǧan tameslayt-nsen, ḥurben ɣef tmeslayt-nsen, ismawen-nsen akk c'est turc, ha? Ad tafeḍ Atatürk, ad tafeḍ ur ẓriɣ ara amek i sen-qqaren. Tzemreḍ ad tafeḍ Mumuḥ, tzemreḍ ad tafeḍ Muḥemmed, tzemreḍ, d aya. Ulac, nekkni xaṭi. L'État algérien, tineslemt, l'État algérien tewwi-yaɣ-d 99 asma Allah. Aḥmadu, Karimu, Nurdinu, Yasinu, Beḥbaḥu, Ddin Ṛebbinu, Muḥemmadu, Saɛqa, ulac, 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 akk, pourvu k-kubrin laṣel-ik. Pourvu k-kksen laṣel-ik. Ayya, wah. Atan a sidi tineslemt-agi, Remḍan-agi, bon, diɣ takit obligé ad tiliḍ musulman. Anwa i ixedmen tagi? C'est l'État algérien. C'est l'État algérien i tt-ixedmen. Anda nniḍen llant les églises. Anda nniḍen llant les boîtes de nuit, di l'Arabie Saoudite. Anda nniḍen ila ccrab, ila kullec. Mais à l'Algérie, l'islam algérien, ayɣer sexdamen-t ala ɣef teqbaylit? Ala ɣef tmurt taqbaylit. D aya. Ur sexdamen ara i wayen nniḍen. Ur sexdamen ara akk i lfayda-inek ay aqbayli. Sexdamen-t i lexṣara n tmurt taqbaylit. I lexṣara-inek ay aqbayli, bɣu neɣ qqim. Ahan teqqimeḍ i ccer. Aseggas kamel laẓ ad k-d-isṭebṭeb s axxam. Ad ternuḍ ccher nniḍen laẓ, wulagi ad tefkeḍ lǧazya après, ha? Ih, ad tṣerrfeḍ. Xaṭer laẓ iwɛer. Tzemreḍ ad tenɣeḍ après. Ma ur tesɛiḍ acu ad teččeḍ, teqqimeḍ i laẓ. Ad teččeḍ leḥcic. Awa, ma telluẓeḍ la ad textireḍ. Laẓ aḥeqq Rebbi, ad textireḍ. Tawant ulac axtiri, ha? La ad d-iniɣ ma terwiḍ, aḥeqq Rebbi ma tzemreḍ ad textireḍ. Ayen i d-tufiḍ akka ad tesɛeddiḍ, parce que terwiḍ. Mais laẓ iwɛer. Il est exigeant. I lxaṭer n wid yuẓamen. Ula nekk uẓameɣ, ha? Ayyaw a sidi. Ayyaw ar kulli inselmen-agi, ad nekkes tineslemt ɣef l'État algérien. I d-yettaken akkenni tawriqt-nni kul lǧemɛa. Pour endoctriner les gens. Parce que ayen akk i d-ttaken akkenni lḥubbus, ministère du ḥubbus, mačči d lislam winna. Ala. Fkan-d, neɣ sɛan une feuille de route, amek ara ken-sxedmen ay Iqbayliyen, amek ara ken-rren, branchen-ken daxel teqsiḍin-nni-nsen. Ibrahim Lxalil iruḥ ad izlu mmi-s. Ifci-as-d Rebbi ikerri, ziɣ Rebbi yesɛa lkuri ur neẓra. Yesɛa lkuri n wakraren. Ziɣ yeznuz akraren, d ametjar n wakraren ur neẓra. Rebbi ad d-iṣubb ar Ibrahim Lxalil, ḥaca ssamɛin d lmalaykat, ad s-d-ifk ikerri. Ayɣer ur d-ifki ara akraren i wayen imezlen akk i tmurt taqbaylit? Ad mezlen, ayɣer Rebbi-agi-nsen ur sen-d-ifki ara 129 moutons en 2001? Ad tirin fell-as, ad sen-d-ifk 129, amek i sen-qqaren, ɣef ay ttirin akken, win iḥemmlen ad tirin ɣef teɣzalin. Ad sen-d-ifk 129 teɣzalin, iǧadarmiyen ad tirin fell-asen, mačči lɛibad umafag ad tirin. Ayen ur sen-d-ittak ara akraren i Ben Ṭelḥa, imi ruḥen zlan akk. Ifka-d kan Ibrahim Lxalil imi ruḥ ad izlu mmi-s. Eh oui, aḥlil. Aḥlil. Mazal tettamnem, ay Iqbayliyen, tettamnem s lxerṭi-agi-nsen. Tettamnem s lxerṭi. L'État algérien tufa-ken d iɣyal, tufa-ken d iɛeggunen, tufa-ken d akraren. Ad tleɛɛeb yis-wen. Wallah, ma ugadeɣ lislam, lukan mačči l'État algérien i t-yeṭṭfen. Parce que akken teṭṭef l'armée, l'État algérien, twalam acu txeddem i lɣaci, twalam amek i d-tettawi Iqbayliyen, twalam amek tlaq Iqbayliyen, i teṭṭef lislam, bac ad ken-tenɣ encore plus pire. Je préfère ad mmteɣ s rrṣaṣ wala ad mmteɣ s ddin n lislam daxel uqerruy-iw. Xaṭer ma tenɣiḍ-iyi aqerruy-iw, nɣiy axir s rrṣaṣ, ad ruḥeɣ meqqar ur d-ttbaneɣ ara. Parce que je gêne encore beaucoup plus. Uɣaleɣ c'est une bombe atomique. Ur ẓriɣ melmi ad ṭṭerḍqeɣ. C'est ce qui s'est passé d'ailleurs avec le terrorisme. Ad wen-d-mleɣ lislam-nwen ihi à l'Algérie. Anda ken-yessaweḍ, ad wen-d-mleɣ lislam-nwen. Ur heddreɣ ara kan akka pour rien. Je vais vous montrer l'islam algérien anda yewweḍ. Ha? Anda tessawḍem lislam-nwen. Ad nkumaṣi s tagi, qbel. Ad s-tiniɣ i teqbayliyin akk tixdeɛ Rebbi. Qqaren-ak, وراء كل رجل عظيم امرأة. Finalement, d argaz i yellan deffir-kent, mačči d kunt i yellan deffir n wergaz. Ad kent-ixdeɛ Rebbi a tiqbayliyin, yessawḍen ar wannect-agi. Yerḥem baba-k, anda yella lxir i d-yewwi Remḍan-agi-nwen, anda yella lxir-agi i d-ikecmen s ixxamen? Ḥaca lmizirya, ḥaca lḥif. Yewwi-as-d lxir i madam. Ha? Yewwi-as-d iẓra. Ar umermiḍ ahat. Oui, yewwi-d, yufa-d le point faible. Ad wen-d-rnuɣ yiwet lḥaǧa nniḍen. Acu m-d-yewwi Remḍan ihi? Lxir m-d-yewwi. Hata lxir m-d-yewwi. المكان رفقة مصالح التجارة ومصالح البيطرية لبلدية باتنة، أين تم العثور على كمية معتبرة من اللحوم تقدر ب 1.8 قنطار، وبقايا حيوانية تتمثل في أرجل بعضها لفصيلة الأحصنة والأخرى لفصيلة البغال والأحمرة. كما تم العثور على ست رؤوس وأجزاء على متن شاحنة ذات مبرد. كما تم العثور على أجزاء معلقة داخل المذبح الغير الشرعي. سلالة البغال وأرجل من سلالة الأحصنة. سائل يقول من باتنة يقول. Init-iyi-d tura ma ad d-tafem akkagi. Amek ad txedmem? Ha? Ad tetteḍ aksum n weɣyul, ad tetteḍ aksum uẓɣar, n'importe quoi, lǧifa yeddan, tzemreḍ ad teččeḍ ahat aksum n weqcic, aksum n wemɣar, aksum ur ẓriɣ d acu ay d-xedmen. Wagi d Remḍan. Ha? Ad d-rnuɣ yiwet lḥaǧa, encore beaucoup, ad tcem akaṣrun fell-as. Anda tessaweḍ l'Algérie, anda yessaweḍ l'islam algérien? Ay Iqbayliyen, ar din i tetteddum, ah? Cfut acu wen-d-iqqar dadda-twen Ḥmed, cfut. ما نقلش شي مادة من الله غالب. راك عارف يبقوا ياكلوا، يبقوا يلبسوا، يبقوا صوالح القراية، وحنا الله غالب ما عندناش. Awen-d-ɛawdeɣ acu yebɣa ad d-yini dagi. Arǧu. Arǧu, arǧu, arǧu. كان ربي يعطيني سكنة وكل شيء، نرد بناتي. وباهم ينوض يخدم وكل شيء، يرد بناتي، الله غالب. أنا ما قلت شي مديت، انت واحد ما يمد الكبدة تاعه. كي قعدوا يباتوا لي بالجوع وكل شيء، أنا مديت بناتي. الله غالب، توحشتهم. Awen-d-ɛawdeɣ. Ha-t-a l'islam d acu i ixeddem. Yessaweḍ meskin, yessaweḍ les familles algériennes armi znuzunt arraw-nsent. Les familles algériennes sont en train de vendre leurs enfants. Arǧu, ad nuɣal axir, ad nmel, bac akken, moment dagi, c'est bon. Aselt-d, ah. Anda yella le son tura dagi? Voilà. ولاية البيض تخلصت من أبنائها الخمسة وتهبهم لعائلات أخرى بسبب الحاجة والفقر. كان عندي خمس بنات مديتهم، ما قلت شي مديتهم، الله غالب. راك عارف يبقوا ياكلوا، يبقوا يلبسوا، يبقوا صوالح القراية، وحنا الله غالب ما عندناش. Cinq filles i tezzenz la famille-agi bac ad ččen. Xemsa teḥdayin i zzenzen. Iwumi tt-zzenzen? Bien sûr. Axi teqqarem madaniya mačči ɛeskariya. Zzenzen-ten i lɛesker. Lɛesker i win ad t-yaɣen d nekk i yeɛni ṣurdiyen. Ad d-yaweḍ wass ay Iqbayliyen, ad teznuzum tiḥdayin-nwen, arraw-nwen iǧadarmiyen i ken-itterkaḍen ass-agi. Cfut acu wen-d-iqqar dadda-twen Ḥmed. Tineslemt-agi tetbeɛem akka, tineslemt algérienne, ur wen-d-ttawi ara ayen yelhan. Après, acu ad d-yeggrin, ad heddren fell-awen. Les Kabyles ont vendu leurs filles, leurs enfants aux Arabes. بناتي سمحوا لي، كان ربي يعطيني سكنة وكل شيء، نرد بناتي. وباهم ينوض يخدم وكل شيء. Twalaḍ, ah? Terra-d la faute i Rebbi. Akken i wen-nniɣ, akka i wen-xeddmen inselmen, kullec d Rebbi. A Rebbi, teẓriḍ, iḍerreg-ik-id ar ddunit, neɣ ur k-id-iḍerreg ara, d baba-k i k-id-ixelqen, d ifeq-ik-id ar ddunit, ḍebber aqerruy-ik. Débrouille-toi, ifassen, aqendur, ačamar, ayennat, ulac acu ara k-d-awin wigi. Ruḥ ad txedmeḍ, ruḥ efk-ak-d lmux. Tluleḍ-d si lmux. ماشي رد بناتي، الله غالب. أنا ما قلت شي مديت، انت واحد ما يمد الكبدة تاعه. كي قعدوا يباتوا لي بالجوع وكل شيء، أنا مديت بناتي. الله غالب، توحشتهم. Aruḥ. Ad tawḍeḍ ad tezzenzeḍ arraw-ik, ay Aqbayli, yernu ur tettɛeṭṭileḍ ara. Yerna cfu ɣef wawal n dadda-k Ḥmed, ah. A Leqbayel, ad teznuzum arraw-nwen i Iɛerbuben i d-nettawi zik d imeksawen asmi llan yergazen. Nettawi-ten d imeksawen. Tura tuɣalem-asen, ur ẓriɣ ara d acu sen-tuɣalem i Iɛraben-agi. Tuɣalem-asen d iṭeḥḥanen. Ad sen-tesqizzibem, ad ten-tettagadem s lislam. Lislam-agi ad d-inin Rebbi-nwen, ma n Rebbi. Acu ad d-yawin waɛrab ar ɣur-s? Acu ad d-yawi limam d aɛrab ar wexxam-ik? Ma Rebbi lislam-agi, ini-as i Rebbi ad d-yers, ad k-t-id-yini netta, ad k-t-id-yexdem. D acu ara k-t-id-yawin? Ad d-tawi aɛrab naqis lɛaqel, aɛrab naqis lɛaqel, taɛrabt naqisat lɛaqel. Ur ttemcabi ara akk ar ɣur-k ay Aqbayli. Armi d tura i k-rran am netta. Surtout l'Algérie-agi. D ayagi i tettnadi. L'Algérie, akka i texdem. D'ailleurs, l'arabo-musulman i iḥekmen jusqu'à présent, ah, acḥal nɣan? Ṭṭef-itt i d-yekkren Belqasem, Iɛebban, Remḍan, nɣan-ten akk, Ɛmiruc, d nutni akk i ten-yenɣan. D akka d-yekker yiwen, tfiqen d aqbayli, ad s-tekkin. Yerna anwa ad t-yenɣen? D kunwi ay Iqbayliyen. Ad k-d-ɛemren taqerruyt-ik, Rebbi, ad tawiḍ lbaraka, ad tkecmeḍ lǧennet, ad tkecmeḍ yemma-k deg yemma-k, ma tenɣaḍ gma-k. Wellah ar terɣeḍ am uyaziḍ-nni, amek i s-qqaren, iqurjḍen, amek i s-qqaren akken s teqbaylit. Eh oui. Iɣaḍ, yettuɣaḍ lḥal ma ttwaliɣ akka. والله العظيم، i tmurt-iw. الأبيض سيدي الشيخ في ولاية البيض تخلصت من أبنائها الخمسة وتهبهم لعائلات أخرى بسبب الحاجة والفقر. عندي خمس بنات ما ديتهم، ما قلت شي ما ديتهم. روح tura. عندي خمس بنات ومديتهم. C'est-à-dire, il les a vendus. Yeqqar ur s-tezmireɣ ara. Ba, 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 ba. Tagi d l'Algérie, tagi d l'Algérie tebɣa. L'Algérie, ulac ur tebɣa n wayen yelhan. L'Algérie, l'État algérien, a Leqbayel, a wen-d-iniɣ la vérité. L'État algérien, d acu wen-tebɣa? Ka wen-t-id-iniɣ. Tebɣa ad tekruvim i ccer. Tebɣa a wen-tekkes iserwula, a tekkes i yemma-twen ɛeryan. D'ailleurs, atan tekkes-aɣ kullec. Tekkes-aɣ iserwula, tekkes-aɣ ɛeryan. Tebɣa a ken-tesserxes. Ha? Tebɣa ad ddin Ṛebbi Muḥemmed tacekkart uyefki ur tt-tettafem ara, tacekkart n ssmid ur tt-tufim ara. Tacekkart n ssmid ur tt-tufim ara. S wacu? Anda, s wacu? Ddin Ṛebbi, lislam-agi, i wen-xeddmen akka deg tqerrucin-nwen. Ad ttprofitin deg-wen. Amek ad d-tlaleḍ d aqbayli, a ddin Ṛebbi-inek? Ad truḥeḍ ɣer la mairie, ad k-markin s taɛrabt. Truḥeḍ ɣer lakul, ad k-kmaṣin, ad k-sseḥfaḍen bismillahi ṛṛeḥmani ṛṛaḥim. Wa ttlusun lḥiǧab i teḥdayin di l'université. C'est une honte. C'est une honte pour nous. Pour nous, Tamazɣa kamel. C'est une honte. L'islam, il n'a pas le droit de régner, de gagner du terrain chez nous. C'était pas comme ça qu'on vivait. On vivait pas dans la misère. Même si on était pauvres, des pauvres, mais on était toujours, on a bien mangé, on a mangé à nos faim. Anwa ur nečči ara zik? Anwa izenzen yelli-s zik? Ma mačči s ddreɛ, ad s-ttawin inselmen-agi. Ass-agi, wwḍen s tneslemt ay Iqbayliyen, ad ken-rekḍen, wiyaḍ ad ttreɛriɛen ɣef yiman-nsen. Ccix Buyezri s terbaɛt-is, ad ṛajen ad fetḥen, ad yettawi ad yettarra Fransa, arraw-is akk ad ten-ad-qqaren anda nniḍen, ad ten-ttamnem. Lecyax lǧameɛ ad jemɛen iṣurdiyen, ara treffihen, ad ttaɣen akal, ad bnun, ara ttaɣen les commerces, ad xeddmen les commerces di la wilaya Tizi Uzzu, iǧadarmiyen ad rebḥen s la corruption, ssiɛqa, lexdiɛa, ayennat, ad ken-ttkellixen akk. Anwa ur nettukellex ara s uǧadarmi, s upulis aɛrab? Anwa ur nettukellex ara s ccix lǧameɛ? Anwa ur nettukellex ara ddin n Ṛebbi? Jusqu'à quand? Inɛel ddin n Ṛebbi n Remḍan-agi, inɛel ddin n Ṛebbi n yemma-k a Ṛebbi, inɛel ddin n Ṛebbi n baba-s n Ṛebbi-agi d-yefkan taxatemt-agi n Remḍan. Ma yella wacu tezmer ad yi-texdem, ma yella wacu tezmer ad texdem i tmurt taqbaylit, ad bibbeɣ akk ddeɛwessu-nwen, ččet Remḍan. Ur ttẓallat ara, d nekk ara yawin ddeɛwessu tmurt taqbaylit. Aha, ma tesɛam Ṛebbi-agi, ma yesli-d, tura ma yefhim ara taqbaylit, dinna, mačči d Ṛebbi. Ma yella wacu yezmer ad t-yexdem, aql-i da. C'est moi, d nekk i d nnbi-nwen, a sidi. Nekk ara yawin akk ddeɛwessu-nwen, ččet Remḍan, ur ttẓallat ara, ruḥet ad txedmem iqerray-nwen, ruḥet ad txedmem iqwiren-nwen. Anda tella lbaṭaṭa tacetwit? Anda tella lbaṭaṭa n ṛṛmel? Anda llan ibawen-nni? Anda yella lebṣel-nni? Anda yella ṭumaṭic-nni? Anda yella ifelfel-nni iǧuǧǧugen? Anda yella ddin n Ṛebbi lexla-nni? Anda yella umadaɣ-nni? Anda llan waman-nni deg wasmi d-tewweḍ tneslemt? Kulci yeqqur, kulci yeɣra. Ayɣer akka, anda yella tezdeg-nni n tmurt taqbaylit? Ayen akka kulci yettraḥ ass-agi. Tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunu fell-awen, i lxaṭer-nwen. D aya ad d-nini.